Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party paja chipani chimene cha DPP chinapanga ndithu alliance ndi zipani zina ngati za Afodi, NDP ndi zina zotero maka ndithu kuenjezera force pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025 ndipo sati zimene zitino ndithu kuti angwizano umenewo maka ndithu mosogozedwa ndi amene Arthur Peter Mutharika anayasatu moto maka ku chigawo cha Eastern Region. Tikupeza kuti ambiri utsatira bwino kuti pamene atulukira mtsogoleri amene Arthur Peter Mutharika ndiyoti kumakhala ndithu kukhimbira anthu ndiyoti lija lunoti nzanga alipati nde potenga ndithu ndi programu yawo anapanga ndithu kuti aende misonkhano yoyimayima maka kulankhula ndi nzika maka za kudera kumeneku la Mangochi komanso ndithu Machinga maka ndithu ku Mangochi chaku East. Ndeti sanapitire ndi nkhani yathu tateni tione ndithu zimene anayankhula mtsogoleri ameneyi maka ndithu atafika pa Liwonde kumene kuti ndoti ndi mboma la Machinga. Kumapeto kwake tipitire ndithu ndi nkhani yathu. South Africa. Bank house. You I'm a businessman. I'm a branch of Africa Mons. Then, you tell a professor. If it are in the Michael 55 months in South Africa. From us in now in Seoul. Or even at Palione. Friday.
6 in the morning. Yeah. Watenge makoo wachikuliuka sikapote. Yeah. First bow. Yeah. Kikakona dola bwino amweni. Second bow. Live. Kutazwe kufanya Akibera ndipo takawili bwana. Kawili. Ndipo takawili. Ndipo takawili akatibera. Ngopita pita mboma. Osa nenda. Yase nene maria mukala basire. Bwana. Yase. Kutoka goya ukaona. Nataka uanze first ukaona. Yase ndipo takawili basi. Wandaya. Siwa sasa. Nofika kwa mbele. Kwa mimi sita ziko limo. Yeah. Ziko na libadipinyo la dikuru. Ona. Ziko lino la kudika. La kudika netu. Komanso agwa pansi. Mara kujantu. Ino kumashinga kuno. Kumaja jiteze. Ena kufanya madera. Ena kufanya nika. Munali kuti. Ifendeni plan ya Fukano. Eya. Yokonza ziko. Musaulule. Musaulule sako. Amera alibomba na sina ndole acha musaulule bwana. Ndipumusa ziko ino. Nisinte ziko ino. Mahanga Fukano. Mahanga kome antoshe. Asasunte. Nukla kusanye kukitimba. Ayo kome antundu mozi. Chakusika. Mwani mozi. Kapla mpingo mozi. Ayi. Ameyo sumarala. Malawi ninakwatu onse. Onse ni gawani. Take ifetu akuwesani manifest. Manifest imene lofika pambili mukawerenge mkapamuzi one 90 pages kujitewa kapasme mkumbuka. Yes, short 90 pages wataikazi kazi kuu pambili toya majaji kuu nikudi suku uzaka ya ulele. Chabwino taona pamenepo tazimviraso tokha mmene akuyankhulira mtsogoleri amene Arthur Peter Mutharika kupereka ndithu mawu achilimbikiso kwa nzika kuti ndithu akapasa mwayi pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September ndi kuti amenewa ali okonzeka ndithu kuti aphule maka pamoto pamene ndithu panabwera maka chifukwa cha kulephera kwa utsogoleri umene ndithu ndi wa chipani cha Malawi Congress Party maka potenga ndi mmene akuyankhulira amenewa Arthur Peter Mutharika. Ndeno potenga ndi programu yawo iwo ndithu metafotokozera kale kuti anayambira pa Idrusi ndote ndi mboma la Mangochi kumene kuti ku Mangochi East kwano potenga ndi schedule yawo iwo ndithu amene akuyambira ku Chiponde koma chifukwa chonoti akudusa pamenepa anapeza ndithu kuti pali khwimbi la anthu limene limayembekeza kuti awapase moni alonjerane pamenepa ndipo potenga ndithu kuti Arthur Peter Mutharika ndi munthu onoti anakhalapo mtsogoleri wa dziko komanso mmene amayankhulira kuti iwo ndithu ndi munthu amene ndithu amasamala za nzika zake ndi iwo ndithu anayima pamenepa kuwapasa ndithu mawu achilimbikiso kutsitsanso mfundo maka zimene zili manifesto a chipani chimene cha Democratic Progressive Party mfundo ngati ndithu kuti akasankhidwa ndithu azaonetsetsa ndithu kuti maphunziro ndithu kuchoka ku primary mpaka kafika ku secondary school ndithu maphunziro amene ndithu azakhala ulere kuchoka pamenepo
ndikuti anapita ndithu kukafika pa Chiponde, kuchoka pa Chiponde ndikuti anayenda ndithu kufika pa Namwera pamenenso ndithu anayankhula ndi khwimbi la anthu limene linasonkhana pamenepo. Ndikuti kuchoka pamenepo anamalizisa ndithu boma la Mangochi ndikuyamba kulowa ku Machinga. Ndiye ku Machinga kumeneku anayambira ndithu pa Nserema, tikupa kuti ambiri tupatsala bwino pa Nserema ndipo tchuka kwambiri kumene kuti ndikwawo kwa Dr. Bakili Mlozi. Nde atafika pamenepo pa Nserema anayankhulanso ndi khwimbi la anthu limene linasonkhana pamenepo. Atacheza nawo pamenepo nde anapirira ndithu kukafika pa Ntaja. Pa Ntajaso ndi boma lomwe la Machinga, ndikuti anachezanso ndi gulu la anthu limene linasonkhana pamenepo kuwapasa ndithu mawu achilimbikiso kuti akapasa mwayi kuti alamulire dziko kuyambira ndithu pa 16 September kumapita uku. Ndiye kuti mavuto amene akumana ndi nzika iwo ndithu azaonesa kuti mavuto amenewo athana nawo. Kuchoka pamenepo tinaonanso ndithu kuti anapita pa Nsanama. Nsanamaso ndikuti ndi boma lomwe ndithu la Machinga ndipo tchukaso kwambiri umbali ya mpunga ndi zina zotero zimapezeka ndithu pamenepo. Ndiye pamenepo anachezanso ndi gulu la anthu limene linasonkhana pamenepo kwayembekezera ndithu kuti awapase mawu achilimbikiso maka pamene ndithu anthu akupita ku chisankho chimene kuti chibwera pa 16 September. Ndiye atacheza ndi gulu limene linali pamenepo anapita ndithu pa Liwonde. Ndiye tikupa kuti ambiri pa Liwonde tupadziwa bwino chifukwa ndi pamene ndithu panadusa msewu wa Zomba Blantyre Lilongwe. Ndiye atafika pamenepo ndi pamene ndithu anayankhulanso ndi khwimbi la anthu. Ndiye muthenga ndithu umene anayankhula pamenepo ndi umene ndithu tawamvera pamenepo maka ndithu akufotokoza kudandaula kunena zona kuti dziko la Malawi linafika poyipa kwambiri. Anzika ndithu kumadya zinthu zakutchire chonsecho mdziko muli mtsogoleri amene amazitchula ndithu kuti akusogolera nzika za dziko la Malawi. Ndiye amapeka ndithu chitsanzo kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti nzika mapeza zotino zikadya ndithu akuti nyika komanso chiteze. Ndiye tikhupa kuti ambiri tinatsatira bwino ma incident amene anachitika ndithu pamene nzika zimadya zimenezi. Ndiyo ngati munthu kuti anasogolerapo maka ndithu dziko la Malawi anali okhuzidwa kwambiri. Tikhupa kuti tinatsatira bwino kuti amene anapita ndithu kukathandizanso chakudya kumeneko. Ndi zinthu ngati zimenezo ndi zimene ndithu Arthur Peter Mutharika amadandaula pamenepo. Ndi amadandaulaso maka chifukwa chakuyipa kwa misewu. Ndi amapeka ndithu chitsanzo cha msewu ngati umene tikunazona kuti kuchoka pa Liwonde kupita ndithu ku Nsanama kukafika kumeneko ku Mangochi. Ndi msewu kuti unayipa kwambiri padakali panopa. Ndi amapeka chitsanzo kuti misewu ngati imene ndithu asogolera aliko komanso ndithu amatolera misonkho. Ntchito ya misonkho ngati imeneyo ndoti imene ndithu kukonza misewu ngati imeneyo. Ndiyo ndithu akupereka mawu achilimbikiso kunazona kuti akapasidwa mwayi pa chisankho chimenechi ndi kuti ali okonzeka ndithu kuti atumikire Malawi maka ndithu kuthana nawo mavuto ngati amenewa. Muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tinazo kuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party amene ndithu akuyimira mgwirizano wa chipani chimene cha DPP ndi zipani zina anayesa moto kumene kuti ndi ku Eastern Region pamene ndithu amayankhula ndi khwimbi la anthu limene limakhala likusonkhana malo ndithu amene amayenda mtsogoleri ameneyi. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndero zitha kutipeza mosavuta.